Oke, berarti geng masih ada keturunan Melayu yang ada di sana guys ya, di Afrika. Soalannya guys, ini apabila kalau FIM cari pemain-pemain bola sepak ya yang ada di sana keturunan Melayu, harusnya bisa guys, harusnya ya kan geng. Tapi tak pastilah. Berarti seperti ini confirm mereka masih benar-benar mengekalkan budaya Melayu guys. Jadi sudah bisa dipastikan kalau mereka ini masih beragama Islam guys di Sri Lanka ya. Wow, luar biasa. Dan oke, Hussein Ramlan binti siapa ini ya? Australian Christmas Island. Oh, makcik sampai tetap kekalkan baju Melayu, adat Melayu, dan mereka masih still beragama Islam karena ada masjidnya juga guys ya. Sama seperti kita ya, ada Idul Fitri, ada Idul Kurban, ada juga bulan Ramadan puasa di sana guys. Itulah so. Ayo Sopre, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, jumpa lagi ada saya di sini. Wah, lonjong salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat Re ya. Amin ya robbal alamin. Oke, sesuai dengan tajuk di video ini dan sesuai dengan apa yang saya gunakan. Gimana geng? Handsome tak ya? Ini kalau seperti ini ya bukan wak lonjong lagi guys, tapi hang lonjong. Hang lonjong guys ya kan. Oke geng, sesuai dengan tajuk di video ini dikarenakan memang ada yang request dari di Instagram, dan ini sepertinya video sudah cukup lama, 2 tahun yang lalu guys. Video dari Bang Ras Daniel guys, 5 kampung Melayu yang wujud di luar negara. Sepertinya menarik. Kita akan coba nonton geng bersama-sama seperti apa videonya dan kira-kira di negara mana saja 5 kampung Melayu itu wujud guys ya. Oke, sorry biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, dan ada link Shopee yang saya letakkan di bawah video ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk shopping, boleh kalian check out sekarang juga. Check out sekarang, besok sudah sampai di rumah kalian guys ya. Dan by the way sekarang musim dingin ya, musim sejuk, jadi saya masih belum bisa pulang ke rumah, ke kampung ya. Seperti kalian lihat di belakang guys ya. Jadi sekarang setengah musim sejuk ya, musim salji, jadi nggak boleh pulang dulu guys. Sombong amat. Oke geng, kita akan coba lihat sama-sama geng seperti apa video dari Ras Daniel guys. 5 perkampungan Melayu yang ada dekat luar negara. Oke. Selalunya kita ingat Melayu ni kecil je, paling jauh pun mesti ada dekat Indonesia tak pun Brunei, macam tu je lah kan. Ya. Tapi sebenarnya Melayu ni adalah luas dan melepasi sempadan. Kan Hang Tuah sendiri cakap, takkan Melayu hilang di dunia. Betul. Yang kita nak cerita sekarang ni bukannya Melayu yang ada seorang dua, tapi kita nak cerita perkampungan Melayu yang ada dekat luar negara. Tanpa melengahkan masa, inilah 5 perkampungan Melayu yang ada di seluruh dunia. Di mana aja? Nombor 5 adalah Malay Cape di Cape Town, Afrika Selatan. Oh, di Cape Afrika. Town ini merupakan sebuah kawasan yang terletak jauh dekat benua Afrika. Betul korang tak salah dengar, dekat Afrika ada perkampungan Melayu. Oke. Dipanggil sebagai Malay Cape di Cape Town. Wow. Macam mana perkampungan Melayu boleh ada dekat sana? Sebab orang-orang Melayu dah sampai dekat sana sejak 200 tahun yang lepas lagi. Wow. Dan membentuk satu penempatan khas. Orang-orang Melayu masa tu adalah hamba kepada penjajah Belanda. Jadi diorang pun dibawa secara berperingkat pada kurun ke-17 sehingga kurun ke-19. Walaupun ramai, tapi nampaknya tak ramai yang boleh bertutur dalam bahasa Melayu. Sebab dulu kalau diorang cakap bahasa Melayu, diorang boleh ditangkap dan dipukul. Sebab penjajah takut nanti diorang merancang sesuatu pula. Setakat yang diorang jumpa, hanya 2 orang je yang boleh berbahasa Melayu. Itu pun diorang yang dah berumur 80 tahun, yang juga adalah generasi kedua Melayu yang datang ke sana. Oke. Berarti geng masih ada keturunan Melayu yang ada di sana guys ya, di Afrika. Soalannya guys, ini apabila kalau FIM cari pemain-pemain bola sepak ya yang ada di sana keturunan Melayu, harusnya bisa guys, harusnya ya kan geng. Tapi tak pastilah karena seperti yang dituturkan oleh Ras Daniel,
mereka sudah generasi yang kedua, ketiga, jadi sudah tak boleh bertutur bahasa Melayu, ya kan, dikarenakan satu sebab lah guys ya. Oke, ini aku baru tahu nih guys, di Afrika ya. Dan untuk agama mereka kira-kira macam mana geng? Apakah masih Islam atau sudah bukan Islam? Aku tak pastilah guys ya, karena informasinya tadi tidak diperjelas secara rinci. Tapi kalau saya lihat di sini ya, kakek buyut mereka ini masih ada yang pakai songkok ya, pakai peci ya kan. Kemungkinan nenek moyang mereka ya, kakek-kakek moyang mereka dulu ya masih Islam. Tapi tak pastilah kalau yang sekarang macam mana guys ya. Oke, harusnya ini bisa nih guys ya. Misal, tapi aku tak pasti lah guys ya. Misal kalau mencari dari keturunan orang Melayu, maybe ya kan, maybe ya guys ya. Aku tak pasti ya. Kawan-kawan boleh komen di ruang komentar. Oke, ini menarik ini di Afrika guys ya. Oke, next video. Nombor 2 adalah Malay Street di Sri Lanka. Sri Lanka adalah sebuah negara pulau yang terletak di tenggara India. Negara ini juga pernah dikenali sebagai Ceylon, sehinggalah ditukar nama kepada Sri Lanka pada tahun 1972. Masyarakat yang ada dekat Sri Lanka ni berbilang kaum macam dekat Malaysia, tapi majoritinya adalah Tamil dan Sinhalese, diikuti Moors, Burghers dan Veda sebagai penduduk asal di negara itu, dan juga kaum Melayu. Macam Melayu dekat Cape Town, tapi Melayu dekat Sri Lanka ni dah datang dulu 300 tahun dahulu. Yang paling membanggakan, bahasa Melayu juga masih lagi diamalkan dalam percakapan seharian. Walaupun bentuk bahasa dan cara percakapan bukanlah macam kita dekat Malaysia. Pertuturan diorang lebih baku sebab percampuran bahasa dan mengalami evolusi yang lain berbanding kita dekat Malaysia. Antara penempatan Melayu yang boleh dilawati dekat sana ialah kawasan Benchill Street dan mana-mana kawasan yang terutama sekali berdekatan dengan masjid. Antara sebab Melayu dekat Sri Lanka masih kuat sampai sekarang adalah sebab diorang selalu bersatu dan siap ada persatuan Melayu Sri Lanka yang sentiasa aktif dengan pelbagai aktiviti. Berarti yang seperti ini confirm mereka masih benar-benar mengekalkan budaya Melayu guys. Jadi sudah bisa dipastikan kalau mereka ini masih beragama Islam guys di Sri Lanka ya. Luar biasa. Dan dari keterangan Ras Daniel guys, jadi persatuan mereka ini sangat kuat guys ya, antar sesama orang Melayu. Tapi kebanyakannya ya di Sri Lanka itu Tamil ya, Melayu hanya sepersekian persen guys ya. Tapi salutnya mereka masih mengekalkan budaya-budaya mereka guys ya. Itu yang luar biasa guys. Sampai ada juga, nah ini guys ya, Rona Malay ya, antara Malaysia dan juga Sri Lanka guys. Ini mantap sih guys ya. Masih tetap dikekalkan unsur-unsur Melayu ya kan, seperti ini baju ala Melayu guys ya, lalu pakai samping juga baju-baju Melayu, macam itulah guys ya. Salut. Ini aku baru tahu guys ya, di Sri Lanka ada juga. Next video. Nombor 3 adalah Melayu Kokos di Kepulauan Kokos, Australia. Kepulauan Kokos Australia pula terkenal sebagai negara kanguru, di mana majoriti populasinya merupakan mak saleh. Tapi ada sebuah pulau yang dikenali sebagai Pulau Kokos dan Pulau Christmas yang didiami oleh orang Melayu yang dinamakan orang Melayu Kokos. Tapi macam mana pula orang Melayu boleh wujud dekat Kepulauan Australia? Kepulauan Kokos ni terletak dekat Australia's Indian Ocean Territory, iaitu satu wilayah kepulauan merangkumi Pulau Kokos dan Pulau Christmas. Kalau nak diikutkan geografinya lebih dekat dengan Nusantara, iaitu Malaysia dan Indonesia berbanding Australia sendiri. Orang Melayu Kokos ni berasal dari keturunan peneroka Melayu, iaitu dari tanah jajahan British macam Tanah Melayu, Singapura, Brunei dan Kepulauan Riau, dahulunya di bawah pemerintahan Hindia Timur Belanda. Akhbar Metro pula melaporkan yang komuniti Melayu yang ada dekat Pulau Christmas kebanyakannya peneroka dari Malaysia, manakala komuniti Melayu yang dekat Pulau Kokos peneroka yang berasal dari Indonesia. Berbeza dengan Melayu di Cape Town dengan Melayu di Sri Lanka, Melayu yang datang ke pulauan ni bukan untuk jadi hamba tapi untuk bekerja. Jadi mereka bukan dijadikan sebagai budak
bukan budak anak-anak guys, hamba sahaya ya, atau kerja paksa, tapi mereka di situ kerja dan menetap sampai sekarang. Oke, Pulau Kokos ya di Australia. Kalau tak silap di Australia itu ada juga guys ya, satu tempat namanya Kataning kalau tak silap ya, Kataning itulah. Kalau saya silap mungkin boleh komen di komentar. Dan ini ya, nah tertulis di sini paspornya, oke, Hussein Ramlan binti siapa ini ya, Australian Christmas Island. Oh, makcik, ya. Oke. Kalau silap di Australia ada lagi guys, Kataning atau apalah ya. Oke, kita lanjut lagi guys. Nombor 4 adalah Kataning, Australia. Kataning terletak di tanah besar Australia Barat. Kalau nak tahu, kebanyakan penduduk Melayu Kataning sebenarnya berasal dari Pulau Kokos dan Pulau Christmas. Oh, Penduduk dari Pulau Christmas ni berpindah sebab kurangnya peluang pekerjaan. Allah. Terutama sekali bila hasil lombong fosfat kat Pulau Christmas semakin berkurangan. Bermula pada tahun 1970-an, segelintir penduduk di kedua-dua pulau ini beransur-ansur pindah ke Kataning. Disebabkan diorang ni beragama Islam, peluang pekerjaan yang diorang dapat adalah untuk bekerja di pusat penyembelihan kambing biri-biri. Apa yang menariknya, orang Melayu dekat Pulau Kokos, Pulau Christmas dan Kataning ni bukan je masih kekalkan kemelayuan diorang, tapi dalam masa yang sama tak tinggalkan urusan agama, walaupun terasing di pulau dengan agama rasmi Australia iaitu Kristian. Malah tak lama dulu, ada sebuah masjid dirasmikan Perdana Menteri Malaysia yang pertama, iaitu Tunku Abdul Rahman pada tahun 1981. Masya Allah. Kalau ini guys, saya pernah menonton, kalau tak silap, channel rare apalah nanti nah ini ya ditulis di sini. Saya pernah nonton guys. Jadi di situ kehidupan orang-orang Melayu di Kataning itu cukup banyak dan ramai guys, orang-orang Melayu. Jadi mereka kebanyakan itu ada yang bekerja di industri ya, industri kilang, ada juga yang bekerja sebagai peternak ya, penyembeli hewan-hewan biri-biri, kambing begitu guys ya. Saya lupa lah guys, itu channel nama apa ya, Rare Vacation atau apa, intinya dari Malaysia ya. Channel tersebut dia datang nih ke kampung Kataning di mana semuanya itu orang-orang Melayu, masih mengekalkan budaya Melayu juga guys ya. Ada kompang tadi yang kita lihat guys ya, sampai tetap kekalkan baju Melayu, ada adat Melayu, dan mereka masih still beragama Islam karena ada masjidnya juga guys ya. Sama seperti kita ya, ada Idul Fitri, ada Idul Kurban, ada juga bulan Ramadan puasa di sana guys. Itulah, so macam mana geng? Boleh ya, kalau mungkin kawan-kawan ada rezeki next time, tak pasti bila guys ya, mungkin boleh lah ya sesekali datang jenguk singgah saudara kita yang ada di Kataning Australia. Satu pengalaman yang baru maybe guys ya. Oke, mantap. Next kita lanjut lagi guys ya. Yang kelima adalah Jabal Ajiyad dekat Mekah. Mekah. Dulu kerajaan Arab Saudi pernah buka peluang untuk siapa je dari negara apa pun untuk tinggal dekat sana. Jadi ramailah orang Malaysia termasuk Thailand dan Indonesia juga ambil peluang nak tinggal dekat Arab. Masa tu, kemasukan orang Melayu ke kota Mekah mulanya sebab nak mengerjakan ibadah haji dan tuntut ilmu daripada ulama'-ulama' yang terkenal dekat Mekah. Orang Melayu sebenarnya telah bermastatin di Mekah sejak kira-kira 200 tahun lalu, dengan kebanyakannya datang untuk menunaikan ibadah haji dan umrah sebelum mengambil keputusan menetap terus dekat situ bagi mendalami ilmu agama. Orang-orang Melayu dekat Mekah pula kebanyakannya dari Patani, iaitu selatan Thailand, Kelantan, Kedah dan Terengganu, manakala selebihnya dari Indonesia. Jadi bila diorang dah jadi penduduk Mekah dan fasih dalam bahasa Melayu dan Arab, diorang inilah yang menguruskan kemasukan jemaah haji dari negara masing-masing. Pahalanya banyak guys. Dah tinggal di Mekah ya, menguruskan haji ya, itu pahalanya juga banyak deh guys. Beruntunglah mereka yang tinggal di Mekah guys, ya Allah. Dalam masa yang sama, orang-orang Melayu dekat sana banyak terlibat dengan aktiviti pengendalian package haji sampai dapat gelaran Syekh Haji. Setakat ni, perkampungan Melayu di Mekah menempatkan seramai 40,000 sehingga 50,000 orang Melayu.
Mungkin ada banyak lagi perkampungan Melayu dekat luar sana yang tak disenaraikan dalam video ni. Kalau korang tahu, cuba share sikit kat ruang komen. Oke, yang tahu di mana saja geng, boleh komen di ruang komentar. Dan aku tak sangka guys ya, ini yang paling last, ini yang paling mantap ini guys ya, menguruskan urusan haji. Aduh, falanya begitu banyak guys. Oke, dan berbicara tentang orang-orang Melayu guys, ini aku juga cukup terkejut guys ya. Setelah saya riset ternyata tidak hanya di 5 negara itu saja yang disebutkan. Ternyata ada juga di Liverpool, ada juga di Madagaskar, ada juga di mana lagi guys, di China. Nah, pernah kita sembangkan guys ya, pernah kita ulas juga. Di China juga ada perkampungan Melayu, bahkan orang-orang China di sana mengamalkan budaya Melayu guys. Nah, ini pernah kita ulas juga lah guys ya. So, macam mana geng? Boleh komen di ruang komentar guys ya. Takkanlah hilang Melayu di dunia ini. Ya kan, selagi mana berpegang teguh kepada Islam. Nah, itulah setahu saya yang diungkapkan oleh Hang Tuah. Nah, itu guys ya. Oke geng, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya. Hang Lonjong mau pamit dulu, dan Hang Lonjong juga minta maaf ya apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai dari video. Seperti biasanya, kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silakan kirim link videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu guys ya. Wak Lonjong, Hang Lonjong, dan akhirnya Hang Lonjong pamit dulu guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua geng. Amin ya rabbal alamin. Bye bye.